Assalamu alaikum, aijja januarir 31 tarík, 2025, RRB Arkanor hóbor loi aiccí Arman Khan. Onora hóbor hoilé tulí diyé dé nomborot hoi faribá. Abasore gufon raká zaibo. RRB Arkan Facebook page ore like, follow, share gorí rakó. Hóbor ókkol héntuo sai faribá. Arkan raijjor mazé hórkot gorédde Arkan Rohingya Army, ARA, loiyóre Mog bagir mazé maramari soillé dé héçe Mog bagi e torfóttu homot 50 zonor moot óiye. ARA torfóttu yó hoekzon fuain cóhid óiye dé yián zana giyé. Goto cónibar din jumar age Busidong cóoror elaka Yangsongor atrafasor mazé hórkot gorédde ARA r fuain loiyóre Mog bagi e loiyóre mukabela óiye dé héen halotor mazé Mog bagi ókkol becá-becí mair háiye dé. Hé maramari ibár mazé ARA r torfóttu tin zon hasáhasí fuain cóhid óiye. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Maramari híba bicí baádurir sáte óiye, ziyánor zoriya Mog bagi 50 zon hasáhasí jahannamot foóñsi giyé dé. Rohingyar noujuwan ókkole baádurir sáte nizor din dórmo, koum, decólla buliyóre juddu jihad salai zadde ibár mazé Mog bagi ókkole hori zargói dé. Honó ekkán dec faite nizor zan kurban, mal kurban gorá fore. Endilla Mog ókkole yó tarár zan mal ókkol kurban goijjé. Aziya 15wán ton tarár hátor mazé aigiyé goi. Hé Mog híine Rohingya zatir zominoré harí loi félaibolla kucíc goijjé. Rohingya zati ókkol toiyari no accíl dé híyantu nizor zomin hári giyé goi. Ehón zomin híyanoré wafes faibolla buli juwan ókkole lamiyóre juddu jihad gorédde. Eén halotor mazé ducmon ókkol loi mukabela ódde. Rohingya zati ókkolottu nizor zan mal kurbani gorí nizor otonoré hásel gorá foribó. Duniyar itihásot sailé hár ekkán dec azad óibar age lakáláki manúic ókkolor zan mal kurban óiye dé asé. E Rohingyar maa boin ókkolottu yíanoré sobor goríyoré nizor din dórmolla ar nizor otonolla zane male lama foribó dé yían murubbi ókkole hoór. Kessú elakai maincé bordarottu tai Mog bagi hañsé mal ókkol farái dedde híyan sobut fonno ókkol háte nate faa giyé dé asé. E mal ókkol beci faradde Waikom elaka, Nila elaka, híyar baade uttor saide asé dé Bandarban elakattú yó farar. Ehón beci Waikomor saidottu no loiyóre faradde híyan bidiyo ókkol hoekbar faa giyé dé asé. E lalsi goré dé manúic ókkole túra kessú thiyalla Mog bagiré e Bangladecór saidottu oboido bábe mal ókkol far gorái dedde. Mog bagi ókkole Bangladecór saidottu mal ókkol fadde híyanolla hítara thiki tákibolla ek hotá wasta boner. Ehón Bangladecór sorkarottu iínoré ruki donnan zoruri buli yó Rohingya ókkole hoór. Mog bagi ókkole Bangladecór hé saidottu malfotro ókkol failé hítara thiki táki faribó. Ar Bormar hé saidottu iyaba theblet ókkol Mog bagi ókkole farai der, ziyánor duara Bangladecólla hóti ór. Oboido bábe mal ókkol Mog bagir héçe far gorá dódde, oboido bábe iyaba theblet ókkol Bangladecór hé saide anédde. Ere mazé bordar elakat táke dé kessú elakai manúic ókkolor hát asé dé yíano zana giyé. Mog bagi ókkole iyaba theblet ókkol diyóre Bangladecór hé saidottu mal ókkol nizadde. E mamala iín Tomburur saidottu házir noóile motor saikel loiyóre nizai far gorái dedde yíano hóbor asé. RRB Sóiyod fúner cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.